Pakhatna la ngaitua i tin u, kipak um a tuni Pathian hun pha leh phat pha ei pi. Kochuam election te haw bangma buaina umlo kei a, Pathian in damna i sêmna pha leh, election te haw zote um ziakin, bangkim ah ei maipuitu Pa Pathian chung in kipâk thu i gen masa ua, tu'hin program pan tin, a masapen in tun tak kimatchâk in han sim thâkna hung nei ing ka. Tarik 18, tha 1, kum 2026, Sunday nitâk kikhop program. Puitu Pa Henzoithang kei ka hi. Hun honna pauchap Nu Doinunhoi. Bible simna Nungâk Tingnunfel. Thupuan hun um intin, pâkna la Nungâk Irene Nianghoiching hintin, thilpiak latna, thilpiak lantu Upa JS Kailal. Thugentu Reverend Doctor KH Khaizakham. Hun khâkna ti ahi, bangkim i pat mau in Pathian khut tholsakna, hun honna nei ding tu mel um lo ziakin, a thasâng a Nu Elhoi nu va ko i tiu. Ei hepitu Lalpa, la hepina'n lei enkol a, tuni tiang in Lalpa, khawtâng ate hitaleh, kochuam sung ate hitaleh Lalpa, kuama sak Lalpa, buaina tuak lo ah, nangma'n ka maute lei pui a, tu sun hun ngai le Lalpa, election te hoi tak cha ka nei zo u, tu'hin nitâk lam ah hung kikhawm pan kit thei ta ah, nangma biakbûk ah ka hung kilawikhawm tâk ziak un a masapen in la kiang in kipâk thu ka hung gen ahi. Lalpa, nangma'n tuni ka kikhopnateu, tu hun a ka kikhopnateu hi la Thagau Thiangtho in ei umpi inlang, Lalpa, la chawihoina ka hung sak zui ka hi na em? A min gen sâkna mun ah chun, gen sâkna mun ah chun lo ding i la nei em? Min a chun min lut ahi. Ka gitlo man a pi. A tim lal lukhuk chang dingin. A cross pu di a tam. Hinna pâkcha lutna mun a. Ei hun pui to intin. Lal lukhuk chang kawte dingin. Thisan lui pal a ngai. Thisan lui pal ding ka hi chun. Thepna tamtak a um. Zia haw chu ka sawt theina dingin. Pathian panpi don ka. Min a chun min lun ahi. haw chu ka zuat theina ding. Pathian panpi don ka. Do di tamtak um maleh le, ka hatna pung in a, zia haw chu zo thei ngei dingin. Lalpa ei panpi in. Min a chawn, min lun ahi. Zia chu hin ka thamuang ma ma. Ka theikham a ka nasepna. Ama khut in ei pui zing hi. Ei pui zing hi, ei pui zing hi. Ama khut in ei pui zing hi. A zuitu hoi tak hi dingin. Ama khut in ei pui zing hi. A châng châng leh ka lungngai a, a châng châng leh ka kipâk se. Lau um a le, lau um lo a. Ama khut in ei pui zing hi. Bangkim ka nei zosia chung a lungngai lo in kipâk ing ka. Hangsan tak in um zing ing ka. Ama khut a ei pui nung chu. Khawvel a thil ka hi zaw in ka gitlote ngaidam hinte. Ka thi guan tiang in zam lo in. Jordan lui ga chu kai tang ka. Bangkim ka nei zosia chung a lungngai lo in kipâk ing ka. Hangsan tak in um zing ing ka. Ama khut a ei pui nung chu. Chawihoina la sak u chan chu nusak hitin, program a ban chi thai tin, program i kitheng danglam pakhat ama kibel pakhat um a, nungâk Tingsangkim leh a lawite la sa di ti ahi, zia hi nâk leh ken hung ko ka tin, hung zep kan ka hung kâl zia maw. Tu'in a ban chi thai tin, Bible simna nungâk Tingnunfel va ko tai tiu. Tuzan a thu thiangtho i simna diu ahileh, Thupilte bung 27 châng 10 ahi. Nangma leh la nu leh la pa gualphate kha taisan kin, haksatna la tuak pet in la chanaute in ah tailut kin. Chanau mun gamla tak ah um sâng in, in kiang naicha insak inthang ah lawipha um chu a phazawi. A thu thiangtho i sim uh chu chan chiat a ding maljawl piak ta hen. I program ban chi thai tin, thupuan hun um ding ahi. Thupuan zaw phat le, pâkna la sa di nungâk Irene kha i le kipiak intin, tu'hin kochuam sung ah kihetsak ding, department tin a hetsak ding kul poimaw um leh, khun ni va hong tau hi. Pawsal lamte tawm kit zel u. Papi lamte neu khat chu chul chum deu hi di ua. A bang hile, kipâk um a tunin, electionte haw dip dap kawm kawm khenkhatte kha kuak hial in khat le la um ding ka gingcha, kei la bat vang u leh dip dap mai mai kha le thu chuam hi ding ahi. Over lam ah la um pawl le um ding i gingcha bang hile tunin Pathian mapuina jal in a ting ting chu a ting, a ting lo lo chu ting lo ti mai. Kuama kidoisak chuam ti le um lo in, ti khan programte i la mang u, Pathian i mau i pui nuam tak chan, buaina bangma um lo in kitup tak mai in electionte i la nei zo tau, Pathian kiang in kipâk thu a masa'n i gen hi hen la. Tuzan hin election result sun a khan le i puang tai le zia khan mi i tawm thim tang puang lang ing ka tin. Zia masang ah chun nilai zan kigin zan ding program hung sulang ka e. Tarik 21, tha 1, kum 2026 nilai zan. Puitu Pa N Zawithang, hun patna pauchapna i nei piak ding Nu Chinnianting. Bible simna Tangval Khupvansang, thupuan hun um le pâkna la nungak Hoilenkim leh a lawite, thugentu Pa Thanromang. Zia khan nilai zan a di hintin, kigin zan a tarik 24, 1 kum 2026. Puitu ding Pa Henzoithang, hun panna pauchapna ei nei piak dingin Nu Hoisiamkim, Bible simna Nu Thithiam, zia Kanan veng a Thithiam hintin a min chet le ka vak he chian chet pua, Thithiam ka hung ti suk ahi. Thupuan hun a um le pâkna la ei sak piak dingin nungak Neihoi leh a lawite ti hi. Thugentu ding Pa Lianlalsiam, zia kigin zan tiang program ding ahi. Tuni kipâk thu neucha ka hung gen nuam a, tuni electionte i zaw tiang ua mipi kha i vek in lungdam a um a, mi a pawt khen chu permission i piak zaw nung a pawt khente tilo ngal kha kum a pawt khen bêk in ka mu pua. A ziak chu WCOte tawh YCOte kha amau leh amau kitel ding ahi tâk ziak u khan local party lam bem ti tiangte kha chia thei ahi ta. Ziaziak kha mi i doi gual in bang khat len le amau kha permission mu hi tâk ziak un mipite kithukhawmna ziak ua tuni sawt thim di lai kha vai ma deu ah kizo thei ahi. Zia kha mipite kithumatna ziak ua, kuama lawipate fel ziak le hilo, mipite lawipate thu i mat ziak ua leh mani mimal ah kipat ah diksakna maw thumatna kha i nei ziak ua ti gual kha nuam tak cha buaina bangma umlo nei thei hi ti kha i het in, mipite chung in kipâk thu kochuam sik in ka hung gen hintin, kit phat leh ti gual ah kithumatna lam pang ahi pate leh mi etton tâk tuni Election Commissionerte khan le zia kha ei pauchapnau ahi. Biakin sung a gen bep hilo mimal a le hotute kiang a le i kithumatna danteu kha etton tâk ahi dan kha nasatak ah ei genpi hiu ti kha i vak het dingin, kiletsakna lam pang hilo dingin ka vak gen, ka vak suklat hintin. Local election result hi a kip a kawi hung gen pua'ng ka tin, a kiteldokte chau hung gen zing ding ka hi. Tuni i vote uh kha 63, quorum kha mi 63 i ting uh leh vote khe thei ding hiu a. Eu kha mi a tawp lam khan thingpi awmte tawh a hung tung bang khatte kha tawh 100 lam phial i hung u. Kipâk um ma ma zing a, i kha le kipâk umna diak ahi. Quorum tinglo kha di kha kei kha bul a pat la lau ka hi himaleh, i pat ti lo khan chi tawm u a tawp lam ah kha chu thingpi awmte tawh mi 100 lam i hung ting theinau kha le, zia kha le mipite chung kipâk thu gen lo theilo ahina point ahi kit a. Local committee dingin a kiteldokte ahileh, Pa Lamzolian, Pa Kailemmang, Pa Michael S Pabuai, Pu Vungkhokap, Pa Manglemsiam, Pa Khaiminthang, Upa Kaitinthang, ex officio local EC chu ahi. Local chairman dingin Upa J S Kailal, vice chairman dingin Upa Paulal, local secretary dingin Michael S Pabuai, ama hi lay delegate le hi ngal ding ahi. Assistant secretary dingin Mr Kailemmang kiteldok a. Local finance secretary dingin Pa Lamzolian kiteldok kit a. Treasurer dingin Pa Manglemsiam kiteldok kit a. Chumi localte a hintin mission board a kitel a, mission board hi i dan bu dungzui ah upa umna chun upa hi mission board chairman ding ti hi dungzui in upa pathum nei a, pakhat vice chairman hi, khat chairman hi Upa Kaitinthang, ama hi mission board chairman ding ah tel lo, vote khiak lo leh a kaisa hi ti kha i hetsa hi. A member pi ding ah tuni teldawteu chu ahileh Bawipu Malsawm, Pa Tikhaipi, Damsiamlian, Dampu, Siamzalam, Zawipu, Pauthansâng, Lamkhansâng ahi ua. Zia si lak ah chun secretary dingin Siamzalam, Lamkhanlian, Pa Lamkhanlian le ka tina, mission board finance secretary dingin Bawipu Malsawm, mission board treasurer dingin Damsiamlian. Zia chu amau hi lay delegate umlo ahi. Zia chu mission board hintin YCO, YCOte ahileh Lianmuansang, Lamkhanlian, Irene Nianghoiching, Tingdoiniang, Tingneu, Lamjoseph, Th Malsawm, Thanggomang, Khaithinson. Zia lak ah chun chairman dingin Pa Thanggomang, secretary dingin Pa Lamjoseph, finance secretary dingin Khaithinson, treasurer dingin Tingneu, YCO delegate dingin Th Malsawm ahi. WCO departmentte hile, tuni WCO committee member ding kiteldokte hile, Lhingngaiting, K Muanting, Dingdimhoi, Joykim, L Hoinu, Chongthian, Joyce Lalnei, Zairem, Nu Hanneikim, Hanneu ahiu. Mi pakua hiu a, amau lak ah chun chairperson dingin L Hoinu, WCO secretary dingin Joykim, WCO finance secretary dingin Niangdimhoi, WCO treasurer dingin Lhingngaiting, WCO lay delegate dingin Nu Zairem. Zia hi tuni i vak teldok ahi. Zia kiteldok sia hin term khat ti chu kum ni, 2026 to 2027 sung kochuam vai ei puakpiak ding ahiu. Ti chu i puan kit hintin, Presiding Officer Upa Tawnglianmang in proceedingte sim tha in nêk theite latna leh hun khâkna a nei hi ti tuni file, keima recording a kipat a record chomcha tângpi ka sim tha hintin, a tawpna dingin kikhop pel phat leh in-charge ding thu genkhawm dingin local tin ah chairman leh secretary te zosia kha, WCO chairperson, secretary te zosia kha, department tin ah chairman, secretary, chairperson, secretary te zosia kha kikhop pel leh, bang hem, va genkhawm di leh in-charge ding thu hi bangtik ah kibawl ding hem ti genkhawm dingin kikhop pel phat a chomcha va um den le hin an e. Chun i hotupa, tuzan i kikhop pel phat leh thingpi um ding hi hotupa, welcome na kawm leh tuni i têl thakte lopna kawm in kikhop pel phat le thingpi dawnkhawmna leh um ding ahi ti chu ka puan sawn sawn hileh phan e. Tu'hin pâkna la sa ding nungak Irene a ko ti. Lalpa ka hun nei hi nang bêl dingin ti lang sak ka. Lalpa lopina chang. Tu'hin i program ban chei thai tin, ginna thutiam genna min tin zia zaw hile, pâkna la sa di, ni Sangkimte kha ei la kigik piak un lang. Tu'hin ginna thutiam gen ding a ban ban in hung kithâk tho le chun a phan e. Hosea bung 6 chang 1. Hung un, Lalpa kiang lam ah chia kit i tiu. Ei puitel chu ama ahi ziakin, ama'n ei hi dam ding ahi. Ei vulum, ei vulim maleh ei ei tumpiak ding ahi. Lalpa lopina chang tai. Jeremia bung 33 chang 3. Ei ko in, chutileh hung dawn u ing ka tin, la het ngailo thil thupi takte leh kisêl gute hung hil ding ka hi. Lalpa lopina chang tai. Thupilte bung 19 chang 1. Mingol zo thei tak sâng in, mi genthei lungthim dik tak chu a pha zaw. Lalpa lopina chang tai. Sam number 37 chang 13, Sam number 37 chang 34. Lalpa ngâk inla, a lampi haw zing in, gam chu lu dingin hung chawihoi in a, tichun mi nunsiate siatna chu mu ding, tichun mi nunsiate siatna chu mu'n la. Lalpa lopina chang tai. Sam number 118 chang 24. Zia hi Lalpa ni guat chu ahi'n, zia ni hin kipâk in lim hitiu. Lalpa lopina chang ta hen. Romte bung 3 chang 23 leh chang 24. Mi zosia'n thil a hi khial zaw tak ziak un Pathian lopina chang zo talo ahi. Khrista Jesu tatna jal ah chun a hepina ziakin a thawn a thiamchansak i ta. Lalpa lopina chang ta. Sam number 51 chang 1. Aw Pathian, aw Pathian, la ngilneina dungzui in, la ngilneina dungzui in, Ka chung ah za ngai inla, la lainatna dungzui in ka hikhialna thaimang ta'n. Lalpa lopina chang ta hen. Sam number 100na chang 1. Gam zosiate haw, Lalpa chawihoi in, lim tak in kiko un, Lalpa lopina chang ta hen. A dang um talo maw? A dang um talo hintin, ginna thuthiam gen dok zosia chu Pathian in i chan chiat un mal ei sawmpiak hen lang. Tu'hin pâkna la sa ding Tingsangkim leh lawite ahi ua, amau ka ko sung in usherte khan thawlawm in dawlpiak le chun kipak un e. Kipak. Nang vang hi e, hiai chiang ka tun thei. Na hoinate aw ka sut sut chiang, lian in sâng e, sim thu a lel zo lo e. Toupa aw, bang a hiam ka hi u, ka inkuante bang hiam ahi u, hiai bang lawm lawm na hoina ka mu. Kipâkna mittuite na gen zo lo e. Nang vang hi e Toupa ka kipak, nang vang hi e hiai chiang ka tun thei. Na hoinate aw ka sut sut chiang, lian in sâng e, sim thu na lel zo lo e. Ngaisut phâk lo malam ka nunna, mualsuan zo ding hatna ka neilo. Hi zong Toupa na hoina vang in, ma hon tunpi Toupa la hatna hi e. Nang vang hi e Toupa ka kipak, nang vang hi e hiai chiang ka tun thei. Na hoinate aw ka sut sut chiang, lian in sâng e, sim thu na lel zo lo e. Khatvei vei le thawmhau na mun a, khatvei vei le gimthuak na mun a, hon nusia lo ka kiang na um a, tuipi tui lian ka lam na hun kaipi zel. Nang vang hi e Toupa ka kipak, nang vang hi e hiai chiang ka tun thei. Na hoinate aw ka sut sut chiang, lian in sâng e, sim thu na lel zo lo e. Nang vang hi e Toupa ka kipak, nang vang hi e, hiai chiang ka tun thei. La hoinate aw ka sut sut chiang, lian in sâng e, sim thu na lel zo lo e. Tu'hin thilpiak lantu Upa J S Kailar. A kun in pausak hitiu. Lalpa, ka kipâk ui. Tuni tâk tiang ah la lalgam nasepna ding ah ka nei ka lamteu thawdok theina ding la malsawmna ka don ziak un, Hallelujah, la min ka hung chawihoi ahi. Lalpa, ka nei ka lam uh sum leh pai genlo, huan thai a ten le, nangma la malsawmna la piakte nangma piak thuk thei ding, la pulpit ah koi a umte ziakin le la min ka hung chawihoi kit ahi. Lalpa, tun tâk a hung kichawikhawm thawlawmte haw hi, a chawitute zosia hi, la van hausakna nangma'n malsawm ah, la lalgam nasepna hi Lalpa, hun tawmcha ka nei sung uh a tam zaw sêm thaw thei dingin la malsawmna ka hung dot piak ahi. Huan thai hung chawitute hile Lalpa, nang â ding ah a hung piak bang uh amau â ding ah um nalaite haw hi a susia thei lak ah nangma'n venbit piak inlang, ganhingte leh gual leh daite haw lak ah vengbit ah tamtak ah ga sua thei dingin la malsawmna ka hung dot piak kit ahi. Tun tâk a hung kichawikhawm thawlawmte hi Lalpa, nangma lalgam nasepna a kul leh a poimawna mun a mat ah ahi theina dingin, nang in ei sukthiangtho piak dingin la khut thiangtho in ka Lalpa Jesu min in ka hung lân ahi. Amen. Tu'hin chanchinpha gen lut ding i tau a, Pathian malsawmna tamtak tawh i hotupau Reverend, Doctor Reverend K H Khaizakham i va ko tau hi. A masa'n kum thak chibai. Kum thak mu a kipâk ma ma, tuni mu talo tampi um ahi. Khawvel hilo ah ei naicha i et leh le, tuni mai mai le biakin kai lemchâng talo ah mithi vuina Lamka lam ah kochuam pathum vel um in ka he. Hiti hun ah chu khawsa hi tau a, a bang hile, ka gen masak lai ah ka hung gen gual khan, tuchan i dam hi Pathian in ei bat hilo ahi, ei doina um nalai ziak ahi. Ma, tuchan i dam hi Pathian in ei bat hilo ahi. Zia um ziak chu a mu tâk him ka hi, mu ka hi, a ti ngam di kuama ki um lo ahi. Ken ka mu lo leh kua'n mu di, va ti ngam di chu khawvel ahi. A ngol mawng mawng hilo ngal leh kuama ni chu tilo di hi. Hi chu hintin, hi chu i ngaitua sau po leh a mu tâk ka hi pua'n e, a chang tâk ka hi pua'n e, ti hi ahi. Vangam ziang hile, a chang tâk i hilo dan hi i he deu deu a. Tukum ah til in mi nasakna chu sawt ta hile kei ka hetna a nai nalai a. Zorema Khiangte in la khat a hung phuak a, zia tak ah a la khu ka et ahi chun, a thupi ka sa ma ma ziang ah, van ah mi kipâk ma mate haw hi migilo, a chang tâk hilo kihe ma ma ah kipâk talua a, Pathian chawihoi ahi danteu a hung gen a, a la chun a hung sadok a, a thupi ma ma ziang a. Hi chu a Lusei pau hin ka he kim chet lo a bang a, Thado pau ka mudok kit a, Thado pau ka vak ngai hi chun a meaning hi ka he chian a, hoi ka sa ma ma ziang a. Nitâk khat kha Pathian in masa tak kha mata, mi khat in a hung sa. Tuzan hi a sa ding a ko le diau ka ti leh la, a ko chu mu poimaw kit di hi ka ti, a sa hoi ma ma ziang ah Thado pau khan a sa. Zia tak ah i het chian chu bang hem i ti leh, bangma hi a mu tâk kihi kei lo ahi. A mu ding ah kilawm kei lo hi zing lai Lalpa'n ei musak ahi ti hi. Hi chu a thak ah i ngaitua zel ding un poimaw ka vak sak ziakin, hi chu ka hung gen masak ahi. Sam number 90na hi, ka he zing nalai ah khu, a chuam ah i kivaipona i puandaw ni ua kha le ka sim ahi. Hi ni ka sim nopna ziak kha chuam a, tuni ka hung sim kuatna ziak kha chuam kit a. Sam number 90na, châng 1, châng 2, châng 9, châng 10, tak chuleh 12, i vak sim i tiu. Lalpa, nang chu sûn zosia tiang ah ka umnau la hi. Tângte la siam masang le khawvel leh leilung la siam ma'n le, kumtuang ah kipat kumtuang tiang in Pathian la hi. Châng 9, ka damsung niteu la lungnatna'n a mangthai ta'n, ka damsung kumteu hile thakhat in a hung beisak hi. Châng 10 ah, ka damsung niteu hi kum 70 ahi'n, hâtna ziakin kum 80 le ahi thei hi. Châng 12 ah, tichun ka damsung niteu tiam dan ei hil inla, pilna lungthim ka nei khawlaw hialna ding un, Lalpa'n a thu thiangtho chan chile thak in ei malzawlpi ta hen. Kum thak i vak lawm a, 2026 hi. Hilele khawvel i et ei chun, tukum hi kum pha hi ding ah kuama'n a ginchâk lo kum chu hi. A kipatna le a huaise ma ma zing a, kum thak present huaise tak Ukraine te'n Moscow khawpi bomb dup mai u. Bangtik ah le a khawpiu kuama'n do thei ding ah a ginchâk lo kha a mualpho ma ma zing u. Zia tawh kitonton ah chun a dang tamtak khawvel kidona a puang thak ma ma zing a. Hi chu a mak a mak chu khawvel um didan a mu lawk kiti hi hun chuam chuam in a la um u. Pathian thu tawh va kituak khel khel le hilo, ka ti chu Bible ah pat a suido le hilo. Amau mu theina pakhat a la mu chu hileh kilawm tak ahi. Zia a mak ma ma ka sak chu hileh, khang ahiloleh kum chuam chuam ah a la um, gam chuam chuam ah mi khat gen chule khat in he phalo, khat gen chule khat in he khalo ding ahi zing lai u. Mi panga hial in 2026 hi kum phalo ding ah a gen u, a kibang chiat ding ah a gen u le kibang tho thim chiat in a um a, huai huaise dingin a gen u. Hi chu, gen le ka gen gen ta, i ma-âng u hin khawvel buaina di hi tampi tak hi a kigen a, gâl hi ahileh chu a buai ngal le chu sâng ma ma ding ahi, hinna di le um leh a kilawm pua. Zia gual khop ah chu i ma-âng ah gâl um a um a. Zia ban ei North East hi lin ling huaise tak in ei nawt ding hi mabâk dan ah ei koipiak zing uh ahi. Seismologist a titeu maw, hi tawhbang lin ling tawh kisai lam ah a suitute'n, ahi chu leinuai lam thil umdan hi hoi tak a min study a bawl uh hi. Tichun eu hi i ti phat leh, eu sâng ah hin Arunachal lamte'n huaise zaw in thuak intin u, eu a nuai lam deu i khun eu ahi a nêp deu dim ti ahi. Hi tawhbang thil haw chu um a, ahiloleh a dang dang natna le huaise tak, Covid sâng ah huaise zaw hung tung di tite haw kigen a tam ma ma zing a. Zia gual ah chun i kum thak lop uh hi kum pha chu a bang pua. Hilele chu ken a lauthawn um di lam ah ka gen ahi pua, ka gen nop khat a um ziak a, zia chu a thupatna ka hung mat ahi. Gâl hung um ding hi a um zingsa ahi tu hi. Hilele a timaw masa sa hin gâlvan huaise zaw hi a hung puakdaw ding hi a lau um ma ma khat dinmun in a um a. Russia a timaw masa in a um diam, ahiloleh North Korea a timaw masa in a um diam, ahiloleh gam dang dang, tulai a gâlvan lau um ah a gen uh, zia chu a nei hi gam 13 vel ahiu a. A la khangto masa leh a thupi masate haw hin a la neinau hi a sawt ta. Russia, America, i ban ah chun United Kingdom, Germany, France ti haw in a neinau a sawt ta. Ahinla tunung ahi bang kâl ah bangtidan a nei thei em ti leh kuama'n leh a suidaw but di le hilo in, North Korea in a nei a, Iran in a nei a, zia ban ah chun a mak a mak in Pakistan in le a nei a, India in a nei bawk a. Pakistan hi India tawh kido di hileh, kido dan pangai mai ah kido di hileh chu, tha khat le pang lo diu ah hisap ahi chu India tawh kido hileh. Himaleh India a lau lo dan dan uh chu cho cho mai ahi kit u. A ziak chu bang hem i ti leh, a nuclear gâlvan uh hin India khawpi zosia hi a doituaksa vek ah a koi ahi. Hi tawhbang dinmun chu um ahi ahi. Zia chu tulai khawvel ah vaihawmtute'n theitawp ah pan a lâk uh chu kidopi thumna tung da tei tei leh ti tawh, zia chu tung ngei ngei leh tu gâlvan i gente hi hung kimang tei tei ding ahi. Zia hung kimat nung a hin chu khawvel ahi suchâkna hi um bêk bêk dingin a kilang pua. Zia chu lungmuang tak i um zing lai a te haw hin i hetlo kâl in zia chu tung thut mai ding ahi. Zia chu ahi. Zia chu 2026 hi khawvel ah sui dan chuam chuam ah suina hin kuama'n kum pha ding ah a koi lo ahi. Hi ban ah chu mulawkna a la neite hi Pathian thu gual a va lâk di le hi lai zang pua. Himaleh le a gen uh hi a dik thei bêk bêk ahi ka chu, zia le hung dik mai ding ahi ti hi ngaituana um a. Khawmulo, khawnung ding, kuama mu phâk lo munu a tiu. Zia bang khu a mak a mak chu hi, 2026 a mu dante haw hi a lam a lamdang ahi. Hi chu, huaisia deu tak ah khawvel ah siatna tung ding, chuleh khawvel ah milian thupi tak tak bang a lem thi ding ti haw hi a gen a, hite haw chu thil i ma-âng uh um ahi. Ahinla, ka gen zing lai hin, zia chu en a law zia a um pua, eima control phâk ni khat le umlo ahi. Ahinla tuni ei gingtute hi ziak un a thamuan um chu bang hem i ti leh, zia gual ah chanchin phalo a um ai leh i Bible dik ahi mai a maw. A ziak chu, zia chu umlo hileh i Bible hi dik lo hi ding ahi. I Lalpa Jesu'n a hung na ding a nai phat leh khawvel ah thil um ding tampi la gen ziak kha a bawn ahi, a tung suak ahi ta. Maw, a tung suak ahi ta. Ziak a chun min khawvel tawp ding a gen phat leh ei ua ding ah thamuan um pen chu, khawvel a tawp leh ei ua ding ah a thak kipan di ti kha a ban um chet ding ahi. Hi chu khawvel Pathian helote tawh i kimat lonau, Pathian mite i vangphatna, Khrista hinna neite i vangphatna chu bang hem i ti leh, khawvel tawp ding a kigen ahi chun a thak kipan ding a nai hi tina hi maw. Zia thamuanna cha kha, ahilo zia kinepna, ahilo zia hetchianna kha, ni kha a poimaw ma ma hi ti hi ahi tuzan hin. Zia chun tak ah Mosi hin Sam ahi, Sam labu sung ahi, a tamzaw hi David zik ahi, zia ban ah dang dang, Asap tite haw, Kora chate ti haw, tampi um u. Ahinla Mosi ahi pakhat bep bep a la um a, ahileh leh a gun dan dan hi a gun ma ma ziang ahi. Ahi mak ka sak chu, mak ka sak ka ti chu, tepte tâk ka sak ti zong ka tin, tepte tâk ka sak ma ma chu ahileh, Mosi hi khawvel ah mi damsawt pen pente record a la ziktu ama ahi. Methusela kum 969 a la dam, khawvel ah damsawt pente haw leh ama'n a la zik ahi chu. Ama kum zat pha deu lo ah kum 900 kitawl ziang, kum 800 900 kikâl dam a tam ma ma zing u. Zia zosia a la zik luttu chu Mosi ahi chu. Chuleh ama ngei hileh kum 120 a la dam ahi. Hilele, zia tak a hung zik en leu chin, ama a zat kha le zik lo ahi chu. 800 900 lam malak lak ah ama a zat 120 kha le zik lo ahi. Hiti la zik mai a, ka damsung niteu hi kum 70 ahi, hatna ziakin kum 80 le ahi thei hi, a ti chu maw le. Hi chuleh chu a chomna lawm lawm e ka ti chu. Hi kha chu munak si khat le ka hung zik a, la la sim tak uh ka gingcha, a sim lo lo mu le chu munak si sim ngailo hi ti dan nei ua. Munak si chu kei chu ka chiana lam zosia la sim nau em ti ka dot zing ziang ahi maw. A lian a neu, nungak tangval in le, Pathian thu na na nai chu kimai ziang unla, sim di hawl unla, la Bible sung thu chu mai, Zia chu a lo theilo hi. A ban ah chu nêk ding, thagau lam ah ka an ding bang ka mu be ding ti la hawl be, la hawl be a ngai a. Hichun ken thamasa lam ka hung zik kha, kum 70 hem, kum 80 hem bep i khualzinnau khawvel ka ti. Hi chu Mizoram ah la hung kisa PBK Liankhuma in a la sak kha, kum 70 emaw kum 80 chau kan khualzinna khawvel ti kha, zia kha gun hi ka sa ma ma zing a. Zia pat a kha, zia title kha ka hung la mu si kha article kha ka hung zik ahi. Hichun 70 hem, 80 a ti chu. Hile zia chu a dam sawtte a genna hi chu, a mu man lo di a kitam ma ma, tulai in maw zia mu man lo di a kitam ma ma zing a. Kei local paper khu pakhat ka la, ka local paper lâk khu a hung tun, ka sim man phat phat leh ka et masak pen chu mithi report kibawlna ah, a front page ah a ning maw, a veilam ning chakhat khun mithi a châng leh pasagi, pagiat a kitiang châng um a, a châng leh pakhat pani bep a um châng um a maw. Chun a châng leh kum tam deu deu, kum thak nung a kum tam deu deu bei a tam u. Taxi hi a thi tam ma ma zing uh himaleh, kum tawm cha cha maw, kum tawm cha cha thi a hung um zing zing u. Hi tawh ka et ahileh, kum 70, 80 a ti hi chu i mu leh kipâk di hi chu ahi e ka ti maw. Kum 70, kum 80, Bible a ti. Tule en ta, i hinkhua chawm dan hi 70 i hung ti ngai le, Bible ti a kitung tai ti in, a thite le i kipâkpi chu, kipâkpi ka ti um le chu Bible ti chan dam ahi kiti maw, kipâkpi chu. A leh 70, a dam theite kum 80, hi chu Thadou pau hi. Ei pau chun hatna ziakin kum 80 a ti, Thadou pau khun a dam thei ta haw chu kum 80 a ti. Hi chu a meaning hi a pawt zaw deu di aw ka ti maw. Hi chu hi, hi chu leh a chawmna lawm lawm e, 80 haw chu ka ti chu. Ahinla, genthei leh liangvaina tawh khawvel mangte â ding ah chun 70, 80 a chu a sawt ma ma ziang a. La phuaktu Damlai Luipi dung leh vai ti phuakpa bang ka ngaitua chun, aw, hinkhua chu a genthei leh liangvai chu a kisan a e, hilele a tunna ding gam khu a mu chian dan khu maw leh. Zia la bang khu ka ngaitua sek e, sa thei leng ka sa nuam sek ahi maw. Sa thei ka ti a, a kai chu ka he le, kei ka aw hi la sakna aw le pua, la ka sa thei pua maw. Zia la bang khu, la sa thiam tak haw in sa ngawi ngawi leu, ka ngai nuam ahi chu. Hi chun, zia haw chu i et chun khawvel chu ahi ti bep ahi. Ana a nuamsate le, maw, a nuamsate le, a kum u belap thei hi mawng mawng lo. Kei Bombay ka chia sin leh, gari ei pawte khun, Mukesh Ambani in kiang kha ei hawpi sek u. Kei chu Mukesh Ambani in kha ei musak tei tei nuam au chu. Tunai cha, Esther Hnamte la sa ding a kona in uh kha maw, a thupi dan kha a la mu di leu a thupi tak hi in khu chu. Tulai rate ah i sa bang u leh dollar billion 2, billion i ti phat leh maktadui 1000 hi billion ahi. Maw, zia billion 2 hi chu dollar hi nalai, chêng hilo, dollar. Dollar billion 2 kisa, insawng 27, hileh insawng khu, sawng khat khu le sângpipi a bawl ui ziakin, insawng 60te tawh a sân dan kibang ti a ngai ahi chu. Hilele, ama kha insawng khat kikâl le a chung kha sângpipi a bawl, a nuam thei tawp a bawl ahi ziakin, sawng 27 kha in dang kisak dan pangai ah sak di leh sawng 60 tawh a sân dan kibang ahi chu. Nuam thei tawp bawl ahi. Zia in kiang khu kihaw vet sek intin, hile min ei vak doisak ah ei hawpi chu ka ti, ka musa va ti di kha polite lo intin, a mu khat a nailo gul gul khan a thupi ne emaw vak ti mai mai sek ahi. Hilele ka lungthim chu a sung ah chêngpa ka ngaitua sek ahi chu. Aw, a sung ah chêngpa Hindu ahi. Eihaw Pathian hing, kumtuang gam a tuna ding Pathian chu mulo ahi ziakin, a kum khu i et le 60 ting da ta. 90 le chu a hausakna le nuam tak a chênna ding kum 10 khel nei talo ahi chu. Mihing chu a taktak kum 70 mi a hung phâk phat le chu a du zosia le a ne thei ta pua, gari nuam pen nei le le chu ngâk talo ahi chu maw le. Hi chu ha, ama le ha lo lam manaw di, thi di chu a va ki in la ding e, ka ti chu maw. Thina di chu va kitna ding e, ka ti. Zia chun tuni hin, zia mihing dam kum 70, 80 bep ei la koipiak pa in a pauchapna cha hi tunin ngaitua hitin u, ka dam lai, tichun ka damsung niteu tiam dan ei hil in, ti chu. Damsung ni tiam dan ti chu bang ahi di? Kum 1, kum 2, kum 3 ti a kisim hilo ahi. Damsung ni tiam dan bang ahi diam i ti phat le, Lalpa'n zia hinkhua chomcha ei piak hi bang gual in ka mang diam maw? Lalpa'n zia hinkhua chomcha ei piak hi bang gual in ka mang diam? Bangchan ka dam ding ka hetlo kum hi bang gual in ka mang diam ti kichian tak mai ngaitua hi a poimaw hi. Zia chun ken hitin ka zik a, Muan Âksi a thak in le hung suak intin, tak ah chun le a la sim in a tin u. 2026 hi kum pha chu kigen lo himaleh, nang in nang â ding chu la kisiam thei ahi. Ka ti um zia chu, la bawl thei bangzat hem tuni gen nuam ka hi chu. La kim la vêl chu nang la sukdanglam phâk di khat le um lo, la insung a mi khat le sukdanglam zo lo di. Hilele eima â ding ah, ei â ding ah en i kimat di dan chu en i kingaitua thei di tampi um ahi. Zia chun a masapen in, zia kum hi Pathian tawh kinai kum in, kinai zawk diak kum in, kipawl nêl kum in mang le hin ti hi doi um i sa hi. Pathian tawh kipawlna hi chu bang he? Pathian tawh kipawlna ka ti phat leh bangma sep di don lo ah, pauchapna chi chi ni ti haw hilo ahi chu maw. Zia lam khu ka gen nailo chu. La sep ngai sêm in la tin, i sep ngai i sep zing lai a, lunglut tak in a sep zing lai chun Pathian he zing zing le kihilo ahi. Maw le, lekha simte le lunglut tak lekha sim lai ua chun Pathian vak ngaitua zing zing le hilo ahi chu. Hile tuni ka gen pen chu Pathian tawh kinai dan zing i ti ka ti um hi chu, hun awng la nei a, la hun awng kâlte haw kha Lalpa doi gual in sudim inla, a doi gual bawlna'n mang inla, la thagau an ding kingaituana'n mang inlang ti chun hile chin, Pathian tawh kipawl zing i ti kha, i kha ahi mai. A aw het zing gual la Bible sim in, a thute ngaitua in maw. Tun ka gen sek chu, la hun awng kâl, la phone bang gual la la mang e. Tulai chu i gam uh hi nupi upa hita leh nungak tangval hitaleh, Pathian tawh i kikâl uh subuai nasa pen pen ka mu chu phone ahi. I phone uh hi man lo in i ha mat ta. Zia chun Pathian doilo gual hawlna leh Pathian doilo gual ngaituana ngawn in mi tampi'n a mat ziakin i thagau le kipâk thei ta pua. Hile chun a hul a hul in gingtu tampi a ki um ahi. Hi chu tuni hin Lalpa nai zawk ding la nop chun la phone la matna la theng a ngai a. I vangphat dan uh hi, zia phone, smartphone i vak nei uh hi, i vangphat dan uh chu Pathian thu ngai seng lo um a, Pathian thu sim seng lo um a maw, Pathian thu leh la tampi doi zat zat a um ahi, ngai seng lo ding ahi. Tulai kei ka khualzinna vêl ah ka kipâkna tak chu khanglai ginchâk umlo tak tak haw hin, ei hung chibai u pa, la sermon te haw ken ngai ngai ka hung ti sek uh, ei pau mang le hilo maw, pau chu um hiu chu. Hilele, la sermon te haw ngai a, la thugente haw hoi tak ah a la ngai zing ka e ti haw hi chu. Hite haw chu ei mu kha lo nangawn in ei he ui. Maw le, a zia chu phone ah ei la he u chu la phone ah. Tak ah nungakte a um kha lo diam ka he pua, tuma TD Block ah naupang khat kisusia kithat. Zia chung ah khan thi gâl in ka hung a, ka lungse bêk ah, thilpiak kha le kilawm kham tak cha hi vak piak ka gu ka vak piak ahileh, a ziklutpa khan ei helo chu la, i veng kiang cha nai cha um ahi chu. Ei en intin, Pa, la min bang e, ting ti chu. Mak ka sa talo, nang hi Pathian awi bêk lo le ka ti ahi chu. Ama leh ka koisang a maksa ma ma di, nang hin Pathian awi bêk lo le ka ti leh, bang a ti maw Pathian chu awi di ko ti. Pathian awi pua'n la, Pathian awi leh chin ei he ma ma'n la. Phone ahi Pathian thu khatvei le ngailo le maw ka vak ti malam chu kei chu ka ip la talo maw. A chu kua khawtem ka ti leh di lei kot te chu lam, di lei kot a nai a nai chu maw, di lei kot chu. Di lei kot ah Pathian thu gentu khat helo ti chu Pathian awilo che bang thim a chu. Nang hi Pathian awilo thim lai maw ka ti chu. Example khat a ka hung gen mai mai, ka gen um tak chu bang he, en ta tulai min Pathian thu thagau ah a an diu kihawl ahi chu maw le. I chun Tuni i phone u hi Pathian thu a tam a tam hi, kei gen khel lo, Lusei pau la he pau la tam talua hi maw. A tam talua hi, Thado pau la a tam a, Lusei pau la a tam a, Paite pau la a tam a maw, hi chu Pathian thu hi kihawlkhawm. Zia chu Pathian thu ah la lungthim la koi nak nak leh Pathian tawh kinai hi mai lai, khawvel thil la lungthim la sukdim sâng in maw leh. Zia chu i ka chun i ngaitua phat ding un doi um ka sa, zia chu khatna ka koi. A nina chun khawvel ahi thupha het dia tawm ma ma ziak a, la TV on la chin gâl thu aw, bang aw, siatna ngawl chang um ahi. Newspaper a sim a la sia ngawn ahi. Zia chu thupha khawvel ah tam lo ahi. Zia chu khawvel ah thupha tam lo, hilo, khawvel ah thupha tam tak mai, nisin a la mu la mu tawh kibalance ding ah thupha la lungthim ah la khum a ngai a. Zia chu i pha leh chu thupha umna chu i Bible ahi chu maw leh. Zia chu la Bible i sim zing inla, la Bible la sim zo zing nak a leh chun thupha la lunggil sung ah nangma'n la kikoilut, la kikoilut, la kikoilut ahi ziakin, tukum hi kum dang sâng in i Bible sim tamna in mang leng ti doi um ka vak sa. Ginna thutiam ti hileh naupang ngawn in a gen u, nungak tangval bang leng kipan unlang, nupi upa bang le maw, i tam tak lua leh chu vang chu hun a sawt diam chu ka he dik pua. Hile ka gen nuam pen tak chu zia tak a gen di khel khel hilo le le, Bible châng gen he tam i gual le hun ka nuam a. David chun bang gen e, la chung ah thil ka hi khial lona dingin la thu ka lunggil ah ka kholkhawm e a ti khu maw. La chung ah thil ka hi khial lona dingin a ti ahi. Zani masa lam deu khan unau Thadote nungak khat a lim ta hoi den a hung suap a, nungak fel tuk ma ma ziang ahi. Holy Bible a khut ah vêl thum zik zo ta ahi. A khut ah maw, khut zik ah vêl thum zik zo ta chu tam mai zen, bangchan hun ah a seng ta diam ka ti chu. Hi ban ah tunai deu ama, Thabul lam ah khan unau KBCte report khat ka la sim kha, zia na chun bang gen em i ti leh, Tuilang area lam a, amau KBC sung a, a area khanglai treasurer nu, ama khan nikum sung ah khan Bible châng 637 a baihat ahi. A sim hilo, a baihat maw, 637 a baihat ahi chu. Aw, mi hin chu bang gual lawm lawm mai Pathian thu ahi, a lungthim uh hi a piak ua, a hun uh a piak ua diam ti mak ka sa ahi chu. 637 chu mai mai talo hi maw le, mai mai talo hi. Christmas ding kuan a khan unaupa Henzang in a tu a chate zosia kha kum bul ah a gen sai ta, kum tawp phat leh Christmas ding kuan leh Bible Memory Verse Festival nei di hiu, Bible châng tampi la hung baihat diu, châng khat chêng 10 10 ah ka chawk di a ti chu. Zia um zia chu châng khat a baihat leh chêng 10 pe di tina hi mai maw le. Châng 100te kha chu 1000 law diu hi mai. Zia um ama khan a bawl a, tampi in a gen u, Bible châng tampipi a gen u, kipâk a um ma ma zing ahi. Hi chu, hi kha Pathian thu a kisoizoina leh Pathian thu tamzaw i lungthim ah lâklutna in i kum hi mang le hin, kum hi min bang gual a sia in mang maleh ei chun Pathian thu tampi kilâklutna'n i man ahi chun kum pha hi ding ahi maw. Kum pha i kisiam thei diu, hi chu Pathian thu kinainau thupi tak hi ding ahi. A ban kit ah chun midang â dingin hin go zing inla, kuahem khat â ding bêk in ka ti um zia chu bang he, kuahem khat bêk la kithuapina, sum leh pai khel khel lo, kam pha bêk a vak ho a, bang hem khat a thilpha vak bawlpiak ti bang hi tukum hin luan daw be ding kigol i ti doi um ka vak sa. Zani Neilam kivui kha a hung le um sau sau la tin uh. Neilam a dam lai ah a sep hile chu ka he na, hile a hung thi zet leh chu ta lawm lawm, ka la hetlo a tam na e ka ti chu maw. A kap haw kha le ka tak tak kap uhi mai, a it tak tak a kap uhi mai. Naupang hon mi it dan le heleu kilawm nailo, naupang hon neu cha cha, ama'n a la etkol ti chu, ba he, Only Grace Home a tiu a, nu leh pa neilo etkolnau a zia naupangte cha a ga lo ngeu chu. A hung pawt lam ka et chun a kap lo khat le um pua a, a hung pawt nasan uh le hai nailo maw, a hung kapdok a um kha ka mu chu. E ban ah a lawi a gual thugen tawh ka ngai leh aw, Neilam hin ka hetlo a la bawl a tam, a kim khat le la kihelo la ka ti maw le. Ka gen u chu bai ama gual lo lo chu ken le bawl zo pua ti, nang le bawl zo pua na ti. Hile le ka gen um tak chu midang â ding ah i luandaw maw, midang â ding i luandaw. Ken hun dang na ka la gen sek chu, i thi ni ah i luang chung ah kap di le hawl ngai ka ti kha. Lekha le ka zik a la sim kha na tin u. Compulsory kap dite ti lo ngal kuama hung ka lo le chu a lawsam lai ka ti. Compulsory kap dite kuate ve, a ka lo lawm lawm leh kilawm lote ka ti nai chu. Maw le, a ka lo lawm lawm leh kilawm lo i tite bep hung kap hite chu le thase mang lo di hi nalai. Ti chu hin man um lo hi chu. Maw, hin man um lo hi. Zia chu hiziakin tuni hin, zia hi i Bible châng ah, Mathai bung 25 châng 40 ah khan, ama min ziak i bawl himhim kha chu tui vot no khat la piakna ngawn kihemil lo e ti maw le. Tui vot no khat mai le hetmil ah um lo ding ahi a ti chu. Hi chu Lalpa la hepina ziak ah kuaem khat la hepi a, la bawl thei a um chun a pha hi, zia kha bawl ham ham i guat ding ahi. Keu Hilltown khu khawpi sung ah um ka hi ua, nupi haw kiang ka gen sek khat chu zia ahi. Eu hi mi sâng a hau zaw hilo maleu hin u, phai gam ah chêng i him, i mui malsawmna ahi ta. Ei chu thingtâng pan mi genthei tak ah thil zuak a hung u, ziate thil zuak hi dêk le dêk ngailo ding. Chuleh, la chawk theilo le le kam pha a la thâkdaw ding maw, kam pha bêk in thadok in ka doi pua ti haw lo, zia kha kei un ka du pua ti haw pua maw, ti khen in ti mawk mawk u chu maw le. Min kiphalam tak in zia ka hung pua, la doi diam u ti le kei un du lo, zia kha du lo pua tiu he kai chu maw. A mêlsia dan a siamtu Pathian in nang sâng ama zaw kha lungsiat a ka ti chu. Maw le, lungthimna tak ah kile kit di chu. Zia chu la chaw lo tawp le kam phan thadok in chun dêk le dêk ngai himhim ki ka ti chu. Ken a kidêk ka mu ziak ka kam gen hi chu. Khatvei, a mi dêkpa hile ka het ma ma ziak hi ka mu se hi zia zen a. Thingthupi dêk ahi chu. Thingthupi kha a umdan chu thingthupi zuakpa kha ama hawl ngei ngei a hung zuak ahi chu. A le dêk ahi. Phat a kha, ama pa kha thase pau tak in hung pau a. Aw, ka hawlna hung mu le chin, ka sak zat sâng in tam zaw ei pe mai thei la hi maw, la ti leh la mai ah a ti chu. Tipi chun kichaw a chu la. Ka pau ta vang ei, khat pa mi ka het ahi chu, mi nei zo ahi chu. Hilele thingthupi man dêk ahi chu. Maw, a dêk ahi. Khat pa le la ti leh la mai u, a ti nalai e. Ama le kiphalam kei lo la hi. Aw, zia hi chu Pathian a chun bang i ti di aw ka ti chu. Hi chu hilo, a châng le la piak ve ding, kei nupi haw ka len veng veng ah. Ka chawkna chung khu, nupi pani bang hung kiton khâk u le, thingpi leh puri, dawn malam u la ne malam u aw ka ti, ka vak be belap le, nuam ka sak ahi chu maw le. Hi kha, ni khat leh khat bêk suk kipâk le chin chu, zia cha kha a la kikhol khol kha tampi pha ing ahi maw. Hi chu nangma min a pha a hung tepte tam kha nang a ding le malsawmna ahi. Hi chu tampi ni zui sau ahile le, a zui nailote'n le, a he nailote'n le zia kha i chin thei ui chun, tukum ah i khantonau kha di ding ka vak doi ahi chu maw le. Hi kha hi, hi kha mihing hinkhua leh khankhua i ti aw hin, i aw chai a la lul ma ma zing ahi. A ban in, point pani pathum gen nalai ka tin, i Bible ah chun Pathian cha i hi nak nak leh van ah go khol ding ah Lalpa'n ei ti ahi, van ah go khol ding ei ti ahi. A leh bang ah go ka khol e? Zia damsung ni chomcha sung ah Lalpa ding i sepdawte haw chai van i go di hi. Gingtute chu Jesu Khrista i hukdampa ding i pom hun ngei ah khun i min chu van ah kizik ahi ta. Ken le ka mu puai, nang le mu pua'n la, ginna i pom ahi. Tunai ah van ah ka min kizik ka vak mu pel zep hi ti pa kha min thang tel mai a, nal em nal lo le ka pu van ah a min kizik mu pel zap le um u maw. Zia kha chu ei chu kipang phalo hi. Hilele ginna i pom chu bang, ka min kikhum ahi ta maw, van ah ka min kizik ahi ta ti kha chu i pom ahi. A leh van ah i min a kizik chun i pianthak zo kipat khan i min ban ah cha khan Lalpa doi gual i bawlte a pom tâk haw cha kha, i ti cha hi a la kitepte, a la kitepte, a la kitepte ahi chu. Maw le, a la kitepte to piak a, ziate cha kha Daniel le la sawm ding chu. Hi chu van a la go la khol tam po le, van la tun di kha, lâk la khat nei ven a ti. Tu ma lam khan i gam ah officer lian tak pakhat a zi a hung thi. Khawvel ngaidan ah chun thi phat le hi kei pua. A chanu lian pen le a lekha zil zo pan pan ah hung pawt ahi. Thi phat chu khawvel dan ah chun hilo ahi. Himaleh le a hung bei a, a chanu'n a lung chu a thu hung gen ahi. Ka nu hi nu bep ah ka nei ei pua, ka lawi pha pen le ahi, ama tawh kivop ka hiu a. Tuni ka nu'n ei nutsia hi chu khawvel ah ama mu kit talo in ka hi ziakin, ka mu kit talo di ka nu ka khen di hi na ka sa, a thok dan le a um pua, a gen dan di le um puai, a ti. Zia kha chu gen di mawng e, ahinla a hung ti, ahinla ka nu ka kipâkpi ahi. Van ah account phat tak in a kihon a, a go di a kikhol tam tai ti ka hetpi ziakin ka nu hi ka kipâkpi a ti chu. A thupi ka sak dan maw. A thi a kha ECT studentte le zan khuan a va lengkhawm u ziak chu ECT lam kan tha sek a. Chun kum khat kha le lakh 1 a hung chawi a, a haksa sa panpina dingin a la koi un a ti kha. Student tamtak in a phatchuampi ahi. Zia cha kha studentte a nung pek, a nung pek ta ama thi kha. Zia a piak kha a dong pha chu le hi ta pua'n au hile a story uh kha um den a ta maw, min he chu. Zia chun ECT student khan zan khuan a lengkhawmpi kei le sawt a sawt ka um pang a, a zi ka, a chi kit a, a kivui chan ka um a. Hina chun a kap haw ka ngai a, a ka, bang ti ve, a ka lau maw, a ka lau khu i ngai e leh umzia nei ngawn ei chu, pau chuam chuam maw, amau nam mi bep hilo pau chuam chuam kha. Hun le a hung don u, a ka kawm kawm hung a don u. Zia tak ah i nu uh hin zia gual ah ei la kithuapi a hi ti kha ti ti kam tin gen di a nei vek u chu. Zia kha thupi ka sai. Aw, mihing ah kipiang chiat chiat chun a vangphat e ka bak ti chu. A la tuni ka gen um chu bang e, amau gual a sum leh pai nei a, gam tin a hawm ding ti lam hilo ei chu. La sum bep ei puai, la kam suak mai mai le maw, kuaem khat a le malsawmna hi chu. Maw, kuaem khat a le la kam suak mai mai le malsawmna hi. Tichun a poimaw pen chu midang â ding ah hing ka hi maw, midang â ding ah hing ka hi ti kha i ngaitua ngai. Zia chu i Lalpa Jesu'n gingtute inkhua ding ah ei doipiak khat chu hi in ka ngaitua a, zia chu ka hung gen ahi. A ban ah thil chuam kei khat, kum lui vel khan bang gual a la mang diam uh ka he pua. Ken kum thak ah gâlkaipi kei lo ding ka ti bangzat hem um ah, hi chu bang ahe, kua chung a hem ah i lungnatna, kua chung a hem ah i thangtawmna, kua chung a hem ah i thasiatna, ti haw hi la gâlkaipi le chu puakgik khat tawh gâlkai tho tho la hi. Kum thak chu la gâlkai a, hile le gâlkaipi ding ah pha kei lo bang a hem la gâlkaipi ti dai chu. Zia kei hi thei leh ka doi lo e. Chuleh ken le neilo tei tei ka guai, kuaem chung ah thasiatna hem, lungnatna hem, lungawilona ti neilo tei tei di maw. Ngaidam deuh le ngaidam di, ngaidam dot deuh le ngaidam dot di. Holimna vel ah ka dong sek a, mi vak ngaidam tawh ngaidam dot khoi haksa zaw diam ti ka dot leh, ka dotna cheng ahi, a gen uh kibang ahi, ngaidam dot haksa zaw a ti ui chu. Bang ziak a di? Mihing in chapona kinei chiat intin, ngaidam va dot i ti phat leh chu kikhiak niam ngai chu, kikhiak niam chu kinuam lo ahi chu maw le. Hile tuni hi ngaidam la dotna di dot la, la dot lo bang ahileh le kha puakgik la neina nai tina ahi chu. Chuleh la ngaidam di kha ngaidam ding ah, khawvel a ngaidamna kigen lak ah a thupi ka sak ma ma ing chu, South Africate president a min a la minthang Nelson Mandela kiti kha, politics ah a kilangpite'n sak le thang bang cheng ah case bawlkhum in, amau hatna ahi ziakin South Africa khu mikângte leh mivomte ti khu a khang a khang ah hung ki-eng bawl eu chu. Mikângte chu tawm zaw hile le, pil zaw, pau thei zaw khu mivom hi a sugenthei u. Nelson Mandela kha mivomte lawi upa hi. Hile chu suangkul ah kha kum 27 a khum ui. Ahinla, a pawt hun chu a tung khong khong ah kum 27 zo khan suangkul ah pat hung pawt ta, ama le upa ten a tai a hung pawt. Ama'n a gen ahi, ka hung pawt ma in, a chung ah ka lungnatna cheng cheng mi kha a ngaidamsa in ka hung pawt ahi. Ngaidam lo pum in hung pawt ta leng, suangkul ah pat in pawt ka tin, ngaidam lona suangkul ah kei leh kei kikhum tho tho ding ka hi ding, hi chu ka nuam puai. Zalen ka nuam a, maw, thoveng ka nuam a, zia chun ka lungnatna cheng cheng ah ngaidamsa in phuba la lo dingin hung pawt ka hi, a ti. A hung pawt le president candidate ah a hung pang a, a hung kai ngal ahi. A hung kai zo khan, a vice president hi kua a hung pansak diam ti kha mi zosia'n a bildaw ahi chu. Ama partyte, ama ding a la genthei, a la haksate haw kha le a têl ding le gingcha ahi chu, gingcha ahi chu. Hilele, vice president ding ah a koi kha, ama langte lawi upa de Klerk kiti kha vice president a koi tai. Khawvel in lamdang a sak ui kha. Zia sâng ah a mak zaw khat a um nalai a. Hi chu bang hem i ti leh, president ahi nung khan ni khat restaurant ah a staffte haw tawh an ne ding ah um lai un, police retire, police a la pang hilele pension ta khat hi a vak mu, a ko hi. Hung a, nang tuni ka kiang ah hung pang ding ahi, ka ban tak in hung inlang, tak in hung pang in, kei tawh an ne khawm i ti, a ti chu. Khatpa kha a kiphat lam dan chu gen ding le helo i le le, min president a ko tak chu a va pan te ti ngai chu. Zia ni an ne kha bang ne ka hem ti le he pua'n a, suang ne le le nuam zaw le kilawm khan an kha va ne di chu. A le ama le sawt kha a pang pua, nuam lo sa talo kha a pawtsan pai tai, ei ngaidam aw, kei la chia tak ka ti. A nung khan a dong sau sau e a ti chu. A le president pu, kua maw, la kiang ah la pansak a kua maw, mi vantâng mai mai hilo a hem a ti chu. Ama'n ti a ti, ama kha maw, suangkul ah ka um lai ah, suangkul vengtu, kei lawi ei guardtu ahi. Ei sugenthei sek ma ma. Ni khat ka dangchâk talo tui ka dot leh, ei sawn kuan hen ka luzâng ah a zun a tha. Tuni hin an ka nêkpi ahi a ti chu. A hung minthang dan kha hi kha. I Bible ah phatna'n a phalo chu zo un a ti kha maw. Phatna a zaw di ti kha hi chu. Gingtute'n phatna mi i zaw di hi Lalpa doi ahi. Zia kha i zaw thei leh chu i hinkhua nuam ahi chu. A phalo kha phalo la thuk ahileh, zia chu nang le kipâk deu lo ding ahi. Tuma la hung muna sia leh neucha ka hung zik kha. Mi phatna, phatna ma a thuk chu mihing lampi pangai ahi'n, mi phatna, phatlona a thuk chu Setan lampi ahi'n, mi phatlona, phatna a thuk chu Pathian lampi ahi. Maw, i ka la zik kha. Mi phatna kha phatna ma a la thuk ahi chun mihing lampi pangai la zui ahi. Thupi lawm lawm lo ti nai chu maw le. Hile mi phatna, phatlona la thuk a leh chu Setan lampi la zui ahi. Mi phatna nang phatlona thuk zing, hi chu Setan lampi ahi. Ahinla, mi phatlona, la chung ah mi phatlona, phatna la thuk ahi chun Pathian lampi la zui ahi ti ahi chu. Nelson Mandela in zia Pathian lampi cha kha a la kitêl ahi. A luzâng ah zun thapa kha a kiang chan a pansak ah a na nêksak ahi chu. Khat pa'n, a ni tam diam a ni tawm diam chu thu chuam ahi ta maw, nêk tam ngaina le bang um di. La ngap cha maw mai ua kingaitua ti. Bangti nêk diam le ka he puai chu ang chu. Hinle Nelson Mandela chun khawvel a hetkham dingin zia na chu a la bawl ahi. Chu hi a thupi. Zia chu tuni hin kum thakte haw in gâlkai a, kum thak i gâlkai hin, thasiatna chu gâlkai tawl em, ahiloleh thangtawmna chu gâlkai em, ngaidamlo tampi chu i gâlkai tawl em, ahiloleh ngaidamlo mi khat mai hile le zia chu tu la gâlkai tawl em, zia chi lo ding. Mi phatna, phatna thuk bep di hilo in, a phalona ngawn phatna thuk zo dingin i hisak thei, i kisak zaw phat leh, zia chu Lalpa lampi ahi ziakin, zia chu Lalpa lung a dam ahi. A tawpna dingin, a tawpna ka hung gen gual hi, Munaksi le Thakil le hung, Thakil a ni ka zik a, A. W. Tozer in thagau ah eima kienchianna ding ah question sagi a la koi a. Hi chu gen manna ding le um pua, a sim in simdaw thawng ka tin, khat chau in gen ka tin. Question khatna chu, bang la doi pen em? La doi pen Pathian kiang la dot ding, Pathian pe teitei ding leh bang la don diam? Ti chu, bang la doi pen em? Zia la dot dot chu Pathian pe teitei ding leh bang la don diam? Ti chu number 1 a, a question ahi. A nina chun, bang la ngaitua pen em, la ngaitua tam pen em? Ti chu la ngawn a la kingaitua phat leh la lunggel a bang la gel tam pen em? Ti chu. Pathumna chun, la sum bang ah la mang em? La paisa, la sum maw, Lalpa'n a malsawm la sumte haw bang in la mang sek em? Ti chu mi chu sum tam nei le i pu, insung khawsakna le a lo theilo chi di um a, hilele sum la doi dan a la vak mat thei di la nei châng leh bang in la mang em? Nei zo ziang la hem, a le bang in la mang em maw? La sum bang in la mang em? Ti chu a question. A ban ah, la hun awng bang gual in la mang em? Dan khat neu khat phone mat dan thu ka hung gen ta. La hun awng, hun awng kiti chu a neilo ki um lo hi, ni khat a dakkal makhai bêk hun awng kinei. Zia hun awng chu la nei phat leh bang bawlna'n la mang em, la hun awng? Maleh, zia ban ah ngaitua kham sek khat chu, bang gual mi tawh la kivop leh nuam la sa em? Bang gual mi tawh la kivop leh nuam la sa em? Hi bai ngaitua kham sek ahi. Kum masa, 2024 October tha khawmpina ka thugen ahi, ka gen ahi. Zia ka genna lak ah zia pen hi nupi khat in chibai hung bûk ah, ka pel ding in, a pel ding ah ka gari chi tung ngâk ka tau a. Hila chun chibai hung bûk ah, Hotupa, tu chung ka kipâkna lian tak chu thil khat kin deu ka tun phat leh ka sukphel deu um ahi. Bang gual mi tawh la kivop leh nuam la sa em ti khan, Pathian cha khat ka hina, ka lawi hi ka et phat ngai ti ka mu chian ahi maw. Hi chu thil dang tu chu le hilo, a hoi a pha tam talo i ka zui ding le tampi um hi. Hilele, kin tak ah ka bawl pai ding a, ka kile kin a, ka kipuak ding chu zia hi, ka lawi hi ka et phat ngai ti chu maw. Pathian cha khat ka hina, ka lawi pawl hi ka et phat ngai hi, a ti. Hoi ka sa a, lo ting ahi mai chu ama le. Hi chu hi. Zia ban ah question kit chu hile, kua ahiloleh bang la ngaisâng pen em? Kua la ngaisâng a, bang la ngaisâng em? Ti ahi. A tawpna chun, bang gual thil ah nang in nuam la sa em? Bang gual thil ah la nui a za em? Maw, ti haw chu a question. A khat mai bai hung gen ka tin. Tunai cha tangval khat in phone ah ei hung kihopina ahi ziakin ka hung gen nuam a. Question number 1 kha, bang la doi pen em? La doi pen, Pathian kiang la dot ah, Pathian pe teitei di hileh bang la don diam ti ahi chu. Zia a hung genpa hi tangval ahi. Tangval chun, kham hoi tak ka doi, ti le le a kilawm ahi. Ahiloleh zi pha tak ka doi, ti le le kilawm ahi maw. Nêkhawlna ding kitup tak ka doi, ti le le kilawm ahi chu. Hile aman zia gen ahi. Pa, ka kipâk dan, ka ngaituana kichian tak in thil ka ngaitua fel in, zia ka thil ngaitua hin ka hinkhua mat ding dan kichian tak in tu'in ka mu ta, lungawi tak hinkhua mang thei ding ka hi. Bang la doi pen em la tina khan ka kingaitua a, Pathian kiang in kingaituana ka nei a. Ka damlai ni a sau ding a chom ding ka het lo. Zia hi Lalpa doi gual bawlna'n mang ka tin, ka thi hun a tun phat leh ei hukdampa mu kâl ngâk lai in thi ka nuam hi a ti chu. Ka doi ma ma ing chu, ei hukdampa mu kâl ngâk la thi nuam ka hi a ti chu. Zia chu hileh a thamuan um dan ngaitua ta. Chuleh tulai pi mak ka sak chu, rapture min a gen u leh a dip châk in lau zing ti bang ki um. Thi dia ngaitua phat leh lau zing ti um. Bang di aw, bang ti di aw. Heta, i thagau hinkhua, Lalpa le kitotna hi i kigamlat phat leh zia chu a gai chu maw. Lalpa le kitotna a kigamlat phat phat leh chu, thi di lau in a tin rapture le lau di lei chu. Hile zia tangval chun a doi pen chu damlai ni a lunglam ah mang ing ka tin, ka thi di phat leh ama mu kâl ngâk lai in thi ing ka. Zia kingaitua chian ka hi, Pa, kipâk ma ma a ti kipâk thu gen. Kua diam le ka he pua. Phone a chun kua la, ka la dot lo kha, ka da ma mai a, phone number save lo ka hi chu. Ka buai lai deu call kha tin, kiho zo leh thil a dang kibuai ta'n. A la zia ni call kha number ngawn um kha bang dan maw, kua pen em kihe talo. A la save talo ka hi chu. Kan zui ding a pha ma ma maw, tulai la bang la ti zel a ti, pha ma ma, e zo le save talo ka hi. Hilele Lalpa'n a la hi zing intin, thupi ka sa hi. Damlai ni a sawt a chom ka het lo. A doi gual a mang ing ka tin, ka thi hun a tun phat leh a mêl mu kâl ngâk la chia ding, ti chu ka nuam hi. Zia gual tak a cha chun i hinkhua mang hin thamuan um di dan maw le. Hi chun tunin ka gen tak gual in, kum phalo tak lawm kha le i bang i hi mai thei u hi, khawvel i et ahileh. Hilele, nang khut ah um chu nang a a um a maw. Khawvel chu nang khut ah um lo ahi chu. I khua le nang control phâk hilo ahi chu. Nang a na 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 chu nang kingaituana um ahi. Hi chun 2026 hi kum pha in mang ka, damlai ni tiam dan ei zilsak in ti hi Lalpa kiang ah nisin ah i kingaituana'n um leh, hi tak chun i kum hi ni khat, ni khat, ni khat kigawm ahi, i kumtuang gam â ding kisa i ziakin, nisin la hun la mat dan pen ah Lalpa doi dan la mat ahi chun, 2026 kiti hi khawvel a ding kum sia himaleh, mi tampi a ding kum phalo himaleh, nang â ding ah chun kum pha tak hi ding ah nang in la siam thei ding ah Lalpa'n la khut ah koi hi, ti ahi. Pauchapna nei ka. Aw Lalpa, lungsiatna dim van ka Pau Pathian, nang in tunin hun pha, hun kipâk um tak leng ti. Hitichun, tuni a hin Sam number 90, nang â ding ah mi thupi, tuni chan ah ama thuhilnate haw ka sim zing uh, zui ding ah ka zil zing uh, tuni hin mihing dam kumte haw a hung gen a, 70 a hem, 80 a hem bep, khawvel ah khualzin mai ding ah um ka hi ua, Lalpa. Hichun, ama'n a la pauchapna hi keu ka bawl nuai ding a pa, a poimaw dan hi tunin ka hedok uhi. Damlai ni tiam dan ei zilsak in ti hi. Mitin in keimau chiat ah kingaituana ka mat to zel u, hitichun Lalpa, la doi gual ah ka mat u ni khat hile, a thawn a mat ding ah chun pamaisa tak ah hi ka damlai ni ka mat theina ding un, nangma'n tuni tak ah la thu ka ngaithâkteu, kum thak kalsuanna ding ua ka kilatna sateu hita henlang, ka kingaituana sateu hitaleh, ei belap piaktu, ahiloleh ei sukdet piaktu ah nangma'n ei mat piak dingin Lal Jesu min in ka don ahi. Amen. Kipak um ma mai nga, thugentu kipat a chanchinpha man tam tak mai ngai ta zo ta, i ngaithâk mai hilo ah, nisin i kalsuanna mang thei chiat dingin Pathian in chanchin tun mal ei sawmpiak hen la. Tu'hin i hun doi khop di tai tin u, la pute khan la khat a la hon un lang, tuni i sum mudan simthâkna hun ing ka. Sawm a khat, 26,340. Sawm a khat, 25% a kimu, 10,653. Zingkâl thawlawm, 3,180. Nitâk thawlawm, 3,650. Mission account, 8,090. WCO account, 2,720. YCO account, 29,590. NMC, 200. Building, 2,000. A total ah, 86,423. Tu'hin mipi i hon ding intin, la khat sai tin Lalpa lopina i hun sai tiu. Mabang tampi ka nei, Khrista sep bâk sep ding, Lalpa kei guat tai. Damlai ni a bei ma hin, Pa,